Acting korte giye hintu de. Tar de kai tongo. Cholo. Mano paisa tong na. Hoi se tonai na ka. Gari bai tlang nango. Chicken. Dadi, dadi. Kokta bani. YTM ma da ona bo. बहुत ज्यादा आशीर्वाद। One Northeast, One Voice, je khorang tisai tongmani Bubagrani, je Tiprasano thansa khaitano Bubagrani phan kwbangno phunukha, tabuk Northeast beramo sogwikha. Obo bai chini Tiprasani thinang bwswk hamkrai phaino nini uansukmung bo wngkha sir? Tiprasani hamkrai phaina hwnkha khe Tiprasa thansa wngna nangnai. Ar Tiprasa thansa wngma bai jodi central government jodi chini khorangno importance ri hwnkhe pura North East thansa wngwi nai, pura North East ni hamkraino riya sak sorkaro na BJP na Congress kuno sorkar gothon khaimaya jak a poristiti a situation create ma khlainai. Ar aboni bagwi only khoroksano borok pura North East o bokhorok wngwi tini sinijaknani digi-o jottono poito khlaiwi tongo North East ni joto level ni leader rokno, abo wngkha, a borokni bumung wngkha Bubagra. Ar Bubagra jodi pura North East ni kaisa biswasjoggo capable leader wngwi mano hwnkhe, North East ni se capable hwnkhe Tiprasa ni bagwi to abo tei sailab kwrwi se. Bo hai borok jeswk raknai, bini yarwngno jeswk chwng subui manai kami kami o, amswkno Tiprasa ni bagwi kaham wngnai, aboni badai tei kuno lama apatoto kwrwi hai se Tiprasa ni bagwi. Hambai. Sir, North East democracy phaimani yagulo tabukno first time North East no chapnani Bubagrani bisingtwi khaimani ekmatro Tiprasa bai chwng chini manthai maliya ba chwng phan kwrwi kha, abai da North East no manna harkana bahai uansukmani nini? Tiprasa bai chwng manya kok ya, Tiprasa thansa wngwi no chwng ADC mano, TUJS ni netritwe, kintu tabukni jorao chwng je jagao chini thani capability tongo, capacity tongo, kintu aboni sei kwbangkuk power jodi chini yaphao chwng manwi mano. Pura North East jodi thansa wngnani muchungjago, pura North East ni borok jodi Bubagrano accept khaio je pura North East no netritwo rwdi hinkhe, tangwi le chwng Bubagrano chwng aro front o chwng rohorya khanai bai. Bo aro front o wngkha hwnkhe tini sudu Tiprasa ni somosya ni somadhan ya, pura North East ni somosya somadhan khainani bagwi Maharaja netritwo rwi mano, abo joto poito chawi tongwi se. Agartala ni thwng nokhlao oboni se swkang duibar hai rok oro mass gathering kotor khe khaijak kha. Khwnani je gathering obono hwnkha nwng bomo hai lukurok sana muchung agini slai da tabuk tei borok bangno bomo hai uansukmung? Borok to bangnaino, jehetu songkha terep terep bangwi tongo. Tobe main important wngkha agini bai tini important wngkha agi wngkha chini regional level pura Tiprasa thansa wngwi phunuknani release. Tabuk wngkha pura Tiprasa simiya, pura North East no thansa khainani bagwi puila je rally khaijak abo Tripura wngwi tongo, tei aguli bo wngwi tongo, tei Tripura ni simi abo suruat khaijaknai se. Amoni bagwi omo kaisa historical moment tei historical laibuma swijaknai sal wngnai hai se. Ar a salni jottono kaisa sakhi wngwi nai bacha phaina bagwi jottono nogo samung humung poder por jwngjal tongphano a jwngjalno chwng katewino khwnani salo kintu chwng a jagao present tongna bagwi chwng jottono nijini je last and final effort chwng aro rwna nangnai. Hambai.